Eskola Sekundária Jerál 12 de Novembro iha Becora, hodi promove amizade no interkámbiu kulturál. Eskola Sekundária Jerál 12 de Novembro, Becora, kinta ne'e, hetan vizita espesiál ida husi delegasaun atleta portugés sira ne'ebé partisipa iha Jogu Desportivu CPLP iha Timor-Leste. Prezensa ekipa delegasaun atleta portugés sira-ne'e hanesan vizita amizade ida ba eskola refere, hodi hatene kona-ba realidade edukativa iha Timor-Leste no entuziazmu estudante sira-nian iha área desportu. Vizita ne'e hamosu interasaun entre joven atletas portugés no estudante sira, hodi fahe amizade ne'ebé forte liután. Reprezentante husi delegasaun portugés, Arnaldo Rocha, subliña, objetivu prinsipál husi vizita ne'e mak atu hatene kona-ba realidade edukativa Timor-Leste nian, no fó momentu interasaun ida entre joven atleta portugés sira ho estudante timoroan sira. Era estreitar os laços, conhecer um pouco da realidade do ensino timorense, foi para isso que nos pediram vir cá, fazer também uma interação dos nossos jogadores com os alunos da escola, no fundo, estreitar laços e conhecer realidades novas e diferentes. A única coisa que nós podemos partilhar é dizer que a escola é uma coisa importante na vida dos alunos e, ao mesmo tempo, fazer com que eles sintam que nós também nos preocupamos um pouco com a realidade e gostamos de colaborar e gostamos de visitar. No fundo, quer dizer, nós somos visitantes, mas nós é que estamos a ser recebidos como muito bem. O povo timorense é super simpático, super afável, sempre muito comunicativo. Para nós está a ser uma experiência incrível. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Ensinu Sekundáriu Jerál, Ministériu Edukasaun, Benjamin Fernandes, deskreve vizita ne'e nu'udar jestu amizade no motivasaun ba estudante sira, liuliu iha área desportu nian, hodi inspira joven sira no promove la'ós de'it liuhusi desportu, maibé mós liuhusi interkámbiu kulturál no apresiasaun ba talentu juvenil timoroan sira. Objetivu vizita ne'e tanba hanesan vizita de amizade entre nasaun CPLP, liuliu Portugal ho ita, ho nune'e sira mós hakarak haree besik liután kondisaun reál sekundáriu jerál iha Timor ne'e. Entaun ministériu deside eskola rua, ida mak 10, ida maka 12. Entaun ho vizita ne'e bele motiva ita-nia estudante sira, liuliu iha desportivu. Tanba ne'e mak ministériu aseita no hakarak lori jogadór portugés sira mai iha eskola ida. Vizita ne'e reforsa espíritu unidade, solidariedade no kooperasaun entre povu sira CPLP nian, liuliu entre jerasaun foun sira. Interasaun ne'e husik impaktu pozitivu ba vizitante sira no mós ba komunidade eskola nian. Lembra katak delegasaun portugés hamutuk ho paízes lusófonu sira sei estadia iha Dili to'o loron 27 fulan ne'e, hodi partisipa iha Jogu Desportivu CPLP nian ba 12. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.